Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Хуссар Ирыстоны уагъдцӕуӕг мадзӕлтты ахсджиагдзинад, кӕцытӕ здӕхт сты историон мысынад бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ гуманитарон ӕмархайд рӕзын кӕнынмӕ. Уый банысан кодта, республикӕйӕн уӕлдай ахсджиаг кӕй у Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнадимӕ ӕмархайд. Хочу вас поблагодарить, то, что находите время, приезжаете в республику, проводите такие важные, значимые мероприятия. Для нас это очень важно. Мы вместе родились в одной стране, выросли в одной стране. История нас разделила де-юре, но де-факто мы, каждый житель Южной Осетии считает себя частицей большого общего русского мира, большой общей истории. И наши парни даже на поле боя показывают то, что мы ценим нашу историю и никому не позволим переписывать. Президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Гӕгкоты Русланӕн республикӕмӕ йӕ хъусдард ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн патриотон хъомылад рӕзын кӕнынмӕ здӕхт иумиаг проекттӕ сӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй у, уый тыххӕй. Йӕхи рады Гӕгкоты Руслан банысан кодта историон ахуырады фадыджы Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуыстады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ бахахх кодта, ацы куыст дарддӕр дӕр конд кӕй цӕудзӕн. Мы активно взаимодействуем уже на протяжении нескольких лет и обязательно продолжим это взаимодействие самое активное. Сегодняшний круглый стол – это только одно из тех мероприятий, которые мы вместе сообща проводим. И, конечно, мы стараемся максимально подключать юго-осетинских историков к тем большим проектам, которые в России реализуются. Фембӕлды рӕстӕджы Гӕгкоты Руслан президентӕн балӕвар кодта Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнады бацӕттӕгонд зӕрдылдарӕн рауагъд. Ӕмгуыстады ӕмӕ гуманитарон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ хайбавӕрды тыххӕй президент Гаглойты Алан Гӕгкоты Русланы схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Четхъуты Регина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд. Абон.